Zeze, ce che e je chê date li su diet? Ah, il 19 di Avrîl, tu âs di menâmi a Cordenons. A Cordenons? Sì, sì. E a fâ ce? A viodi il spetacul di Tiziano e Catine al Aldo Moro. Ancjemò? Ma chei doi li no àn une cjase, une famee, un cjanut di viodi? Sono simpri ator. E son atôrs e van ator, e je logiche. Logiche. Lôr a van in tournée e vin nô di coriur daûr dapardut. Ma dapardut ce, che a Cormons no sin rivâts a viodiju, a Orsarie nancje, parcè che tu tu eris cjoc. E cumò a Cordenons jo no ai voie di piardi, va ben? Sì, va ben, ma par lâ jù fin a Cordenons, parcè le valîs? Ce âstu di lâ jù in aereo? Parcè che la dì dopo, il 20 e il 21, a Cordenons al è il salotto dell'asparago. E jo ai voie di viodi. E par mangjâ doi sparcs tocje lâ fin a Cordenons. No podìno spietâ le sagre di Tavagnà? Chê di Cordenons no je une sagre, un salotto. E plui elegant, jo no ai mai viodût, e alore o voi di viodi. Alore fasìn cussì, un biel program. Il 19 o viodìn il spetacul, il 20 o viodìn il salotto e il 21 tornìn a cjase. Semplice. Un biel program. E dulà durmìno? Al è un salotto e varà un divano, no? Eh no, jo tal salotto dai sparcs, jo no duar. Tu pos crodi. Almancul che vessin un salotto dal Meneolt. Ce che al è il Meneolt? Ma no âstu mai sintût chês femines? Sono a bieta, al vûl dî che mangjin nome Meneolt. La bieta isal il Meneolt? Dome tu tu sâs chestis robis ca. Comunque a mi il Meneolt no mi plâs. E a mi no mi plasin i sparcs. E alore fasìn cussì, tu tu mi menis a Cordenon al salotto dell'asparago e jo o vignarai cun te cuant che a fasaran il salotto dal Meneolt, va ben? Ma mi sa che tu mi âs freât ancje cheste volte.